Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕрдзы фыдаудӕн. 1995 азы 29 апрелы Хуссар Ирыстоны ӕрцыд стыр зӕххӕнкъуыст. Райгуырӕн уӕзӕг кӕддӕриддӕр адджын у. Кӕд хӕстон архӕйдтытӕ нӕма не рсабыр сты, уӕддӕр донецкаг лигъдонтӕ 11-ӕй аздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг клиникӕ «Офтальмайы» дохтыртӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ 11 адӕймагӕн скодтой операцитӕ. Нӕуӕдзӕм азтӕ нӕ адӕмӕн уӕззау рӕстӕг уыдысты. Цӕрджытӕ ӕрмӕст гуырдзыйы ӕппыныдзухӕй ӕхстытӕй нӕ тыхстысты, фӕлӕ ма ӕрдзы фыдаудӕнтӕй дӕр. 1995 азы 29 апрелы ӕрцыд стыр зӕххӕнкъуыст, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн, хъыгагӕн, ӕрцыд бирӕ уды зиӕнттӕ. 31 аз рацыд, фӕлӕ ирон адӕмӕн сӕ зӕрдӕты ацы бон баззад уӕззау мысинагӕй. 1995 азы 29 апрелы стыр зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн Дзауы районы Хахиты хъӕуы ссис зӕххӕмвӕз ӕмӕ дӕсгай бинонтӕ фӕцарӕфтыдысты. Абон Дзауы поселочы кады ӕмӕ мысӕн аллейӕйы зӕххӕнкъуысты амӕттӕгты номыл арӕзт цыртыл ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Уымӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Мӕ кусджытӕй иу хайы Хахеты ус адӕмӕй ма ссардтой, мӕ джысы баззади. Уыдон кӕм ныгӕд сты, уырдӕм ацыдысты. Уым дӕр хъӕуы мероприятие хъуамӕ ауазон. Фӕсмахӕн та лӕггад бирӕ. Дзӕбӕх ут иууылдӕр. 31 азы размӕ Дзауы районы ӕрдзы фыдаудӕн ӕрцыд боны 12 сахат ӕмӕ 13 минутыл ӕмӕ поселочы цалдӕр уысмӕ ныппырх сты бӕстыхӕйттӕ. Зӕххӕнкъуыст иуыл тынгдӕр банкъардтой Хахиты хъӕуы ӕмӕ йӕ цӕрджытӕн раттӕг зӕхх ссис иумийаг ингӕн. Зӕхх 100 метрӕй фылдӕр ӕрфӕны баныгӕдта адӕмы. Иуыл трагикондӕр хъуыддаг уыдис интернаты хъуыддаг ӕмӕ уӕлӕ Хахиты хъуыддаг. Ӕвзонг хъӕбултӕ фӕхъуыди ӕртӕ хъӕбулы. Мӕрдты рухсаг уӕд. Хахет та знон мӕнӕ милицӕйы куыста Тадтатӕй. Муртаз мӕ мын афтӕ журы, мӕн дам арвыстой, йе мӕ батахтысты Джиоты Батыр уыдис сельсовет Синагуры. Мӕ басыдысты вертолетыл, мӕ хъӕу нал уардтой, кӕм ис, уый нал зыдтой. Мӕ дам стӕй Батыр ныккуыдта, мӕнӕ ма дам бынӕй цъыф ӕви дам хъӕу дам хамыди. Вот ахӕм уӕззау хъуыддӕгтӕ уыдис. Уӕды цауты фӕдыл фыст ӕрцыдысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынц скъоладзаутӕ, кӕцытӕн ахсджиаг у уӕды трагедийыл дзурын. Уынӕргъы зӕхх фӕйнӕрдӕм оцыд, бынтон ӕгасгау нал фӕзынд. Рыссӕрда зӕхх ӕнкъуысы, ниуы, уӕззауӕй цӕстысыг тӕдзы. Мӕ буцгау хохид, ом кӕм лӕууы, кӕм ис мӕ цӕстӕй нал уыны. Абон ма фыдохы мадзал уагъд ӕрцыд Синагуры хъӕуы дӕр, цыран сывӕрдтой цырт фӕмардуӕвджыты рухс ном арынӕн. Ӕдӕппӕтӕй зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы фӕмард 57 адӕймаджы. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Уагъд ӕрцыд хицауады рабадт. Боны фӕткмӕ хаст цы фарстытӕ ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ӕмбырды хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат раразмӕ кодта 2025 азы Хуссар Ирыстоны чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзтӕн льготон кредиттӕ дӕттыны фонды бюджет сыххӕст кӕныны фӕдыл законы проект. Общий объем доходов 36 миллионов 830 тысяч рублей или 98,74% от запланированной суммы. Из них 28 миллионов 301 тысяча рублей Это объем средств, переданных из государственного бюджета фонду на последующее кредитование, и 8 миллионов 529 тысяч рублей – это проценты, полученные от размещения денежных средств фонда содействия льготному кредитованию на депозите в кредитной организации. Тататы Дзамболат ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, 2025 азы ӕвджиддарды совет растыл цы бизнес-проекттӕ банымадта, уыдонӕй 62 амалиуӕггӕнӕджы райстой кредиттӕ. Размӕ ма ӕрцыд ацы азы фыццаг кварталы цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, уыцы нымӕц сфидар кӕныны фарст дӕр, уый та у 114 97 сомы. Величина прожиточного минимума на душу населения увеличилась на 1177 рублей. Для трудоспособного населения увеличилась на 1277 рублей. Пенсионеров увеличилась на 960 рублей. Величина прожиточного минимума для детей увеличилась на 1194 рубля. У нас произошло значительное удорожание. В последнее время фиксируется на продовольственные товары рост цен. Входит проверка. Мы пытаемся выдержать те поручения, которые были даны президентом. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министр Наниты Сослан раразмӕ кодта 2025 азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны Социалон фонды бюджет сыххӕст кӕныны фӕдыл законы проект. Уый куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фонды бюджетмӕ хаст ӕрцыд 605 208 000 сомы. Ӕмӕ ацы аз фыццаг январӕй та пенситӕ индексацигонд ӕрцыдысты 7,7 процентӕй. Основные параметры исполнения бюджета социального фонда представлены. Как видно из данных, поступления составили 96,8% от запланированной суммы. В том числе на выплату пенсий в течение года было израсходовано 99,9% от запланированной суммы. В течение года пенсии и социальные пособия выплачивались без задержек и в полном объеме. Хицауады сӕрдар Бекъойты Геннади министрмӕ ӕрсидт, цӕмӕй йӕ хӕдивджытӕ ӕвзарыны фарстмӕ здаха бӕрнондӕр ахаст. Хицауады рабадты ма ӕркастысты ноджыдӕр цалдӕр ӕндӕр уӕлӕмхас фарстмӕ дӕр. Оттаты Алена, Харибаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Донецкы Адӕмон Республикӕйы лигъдонты иу хай аздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты 26 февралы. Ӕмӕ 2 мӕйӕ чысыл фылдӕр уыдон цардысты уазӕгдон Викторияйы. 42 адӕймагӕй 11-ӕй сфӕнд кодтой фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ аздӕхын, кӕд уым хӕстон архӕйдтытӕ нӕма не рсабыр сты, уӕддӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ лигъдонты ныххӕццӕ кӕндзысты бынатмӕ. Такое гостеприимство, я вам честно скажу, мы просто старые никуда долго не выезжаем, но вот здесь, мне первые дни, как мы приехали, я боялась выходить на улицу. Потому что, знаете почему? Захожу в магазин, там то-то, то-то мне захотелось, то конфеток каких-то, то печенечки, все. Ничего, никаких денег не берут. Думаю, что ж такое? Пошла в аптеку, надо было там мне какие-то таблетки купить, это. Прихожу, денег не берут. Я уже потом и не захожу, думаю, господи боже мой, что же это такое, без денег. Отношение вот к нам вообще человеческое, честно вам скажу, от души. 9 майы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл ӕххӕст кӕны 77 азы. Цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зона истори ӕмӕ немыцаг фашисттыл советон адӕм куыд фӕуӕлахиз сты, уый рох ма уа, уый нысанӕн ахуырадон уагдӕтты уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы цы мадзал уагъд ӕрцыд, уый фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Уӕлахизы боны размӕ аивӕдты лицейы уагъд ӕрцыд ахуыргӕнинӕгты нывты равдыст. Патриотизмы ӕнкъарӕнтыл сывӕллӕтты ахуыр кӕнын хъӕуы чысылӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ архайын хъӕуы, цӕмӕй уыдон хайад исой ахӕм мадзӕлтты. Ахуырдзауты конд нывтӕ дзурӕг сты фашизмы фӕуӕлахиз ӕмӕ советон салдаты хъӕбатырдзинадыл. Большое количество героев Советского Союза в процентном соотношении у нас, у осетин. Мы гордимся. Сегодня лицей открывает выставку. Юные художники-лицеисты выказали в своих картинах свое отношение к Великой Победе. Выказали огромную благодарность за мирное небо, за то, что мы имеем право жить на своей земле. Ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинаг йӕ нывыл куыста цалдӕр боны. Уый куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ сныв кодта йӕхӕдӕг, ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй. Равдысты хайадисджытӕ се ппӕт дӕр сӕ куыстыты равдыстой бузныджы ӕнкъарӕнтӕ, уӕлахизы ӕмӕ сабыр арвы бын цӕрыны фадат сын кӕй ис, уый тыххӕй. Выставка организована в честь героев, которые победили на войне, ну или же ушли на тот свет. Я, конечно, тоже поработала над этой темой, и я изобразила там именно победу. Именно победу я изобразила, потому что мне очень нравится, когда над всеми мирное небо. Ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой советон хӕстонты хъӕбатырдзинад. Аннӕтӕм та уӕлдай тынгдӕр бахъардта хӕсты быдыры хӕлардзинады ӕмӕ уарзондзинады темӕ. Я хочу отметить, что я очень рада, что в школах проводятся такие мероприятия. Тут представлен рисунок моей дочери Хубежевой Валерии. Она очень долго готовилась к этой выставке и очень просила прийти, посмотреть. К сожалению, она сейчас на другом мероприятии, но я пришла, мне очень понравилась не только ее картина, но все картины. Вообще дети молодцы, они очень здорово все изобразили. Уымӕй уӕлдай ма рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты скъолайы кусы модулон экран, кӕцыйыл равдисӕн ис фильмтӕ ӕмӕ виртуалон музей бабӕрӕг кӕнын дӕр. Абон ахуыргӕнинӕгтӕн фенын кодтой Третьяковы галереяйы экспонаттӕ. Павел Михайлович очень ценил искусство и хотел, чтобы великолепные картины известных русских художников мог увидеть любой желающий. Ну что ж, давайте заглянем внутрь. Перед нами картина Виктора Васнецова «Богатыри». Сывӕллӕттӕн ма фадат уыд стыр экраныл зындгонд фильм Брестская крепость-мӕ бакӕсынӕн дӕр. Тедеты Роза, Плиты Яна, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы цӕрджытӕй катарактӕйӕ чи тыхсы, уыцы рынчынтӕн баконд ӕрцыд ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. Цалдӕр адӕймагӕн та арӕзт ӕрцыд операцитӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры фӕхуындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕрцыдысты цӕстыты клиникӕ офтальмайы дохтыртӕ ӕмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры сарӕзтой 11 операцийы. Уыдон сӕйраджыдӕр операцитӕ скодтой ацӕргӕ адӕймӕгтӕн, кӕцытӕ тыхстысты катарактӕ. Пациенты были непростые, пациенты были сложные, но благодаря современному оборудованию и слаженной работе команде все прошло хорошо. Спасибо большое персоналу клиники за то, что как бы оказали нам такую помощь, поддержку. В принципе, все понравилось, все хорошо. Операци кӕмӕн скӕной, уыдон къуыри раздӕр рабӕрӕг кодта республикон бирӕпрофилон медицинон центры офтальмологийы хайады сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Мадинӕ. Сӕйраджыдӕр операцитӕ сарӕзтой цыбыркъух адӕймӕгтӕн ӕмӕ йӕ низ кӕмӕн скарз, уыдонӕн. Уымӕй уӕлдай ма рады лӕууынц 100 адӕймагӕй фылдӕр, кӕцытӕн хъӕуы хос кӕнын. Было очень много желающих. Даже на сегодняшний день у нас больше 100 человек, которые нуждаются в оперативном лечении вот данной патологии катаракты. В данный момент прооперировано почти уже все, и у всех прекрасные результаты. И хочу выразить, значит, огромную благодарность всем организаторам, всем министру здравоохранения Наневу Суслану Отаровичу, всем, кто принимал участие и с нашей стороны, и со стороны глазной клиники «Офтальма». Это представители Ставрополя и Владикавказа. Благодарны оперирующему хирургу и медсестрам, они тоже вместе приехали. И, конечно, благодарности всем нашим сотрудникам. Фыццаг ӕрцыды рӕстӕджы уал операци саразыны тыххӕй равзӕрстой ӕрмӕстдӕр 11 рынчыны. Во-первых, первый приезд, это нужно было настроить все. И брать сразу большое количество операций, больше там 15-20, ну, как бы не хотелось. Нужно посмотреть сначала результаты. Это пробный приезд был. Дальше будет, конечно, больше количество операций. Пациенттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕсоперацион инструкцитӕ ӕмӕ цалдӕр сахаты фӕстӕ уыдонӕн сӕ бон уыд сӕ хӕдзӕрттӕм ацӕуын. Хос кӕныны нырыккон методикӕйы фӕстиуӕгӕн уыдонӕн бӕстыхайы мидӕг дӕр сӕ цӕстытӕ бӕттын нӕ хъӕуы. Конечно, когда они выходят на улицу, им нужно будет заклеивать глаза, делать повязки, там, либо солнцезащитные очки надевать, под них повязку делать. То есть это есть необходимость в этом. А так как они сейчас в отделении находятся, то и дома можно ходить без повязки. В принципе, на следующий день, завтра они уже будут хорошо видеть, но реабилитация полная в течение месяца идет. То есть в течение недели будут кое-какие ограничения в плане физической нагрузки и всего такого, ну а полное восстановление все-таки будет ближе к месяцу. Операцийы фӕстӕ пациенттӕ се ппӕт дӕр сӕхи хатыдысты хорз ӕмӕ сын ӕхсызгон уыд, сӕ цӕстырухс кӕй фӕхуыздӕр, уый. Нырма ма ныртӕккӕ ӕрхастон операци, фӕлӕ тынг дзӕбӕх. Мӕ операци куыд уӕддӕр ӕвиппайды хӕцыдтӕн, сты хуыздӕр кӕнын. Дӕр сарзилинӕ дӕр ныппӕндӕр ницы. Во время операции дӕр чувствовал, вообще дӕр ницы бакодтон. Ӕз дӕн Ленингор районӕй, Цъинагары хъӕуӕй. Стыр бузныг стӕм кусӕгӕй иуылдӕр сӕ хъус нӕм хорз дарынц, хӕрдӕй дӕр, сыгъдӕгӕй дӕр, алы ӕппӕтӕй дӕр. Адонӕй рахъаст вариант нӕ рахъаст кӕнӕм. Уый размӕ ӕвзӕр фарн бадтис азтыл нӕ зыдтон. Ерын Хуыцауы фарсмӕ телефонмӕ кодтам, бавдзӕбӕх ӕддӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн бантыст офтальмологион клиникӕ «Офтальмоимӕ» бадзырд бафыссын. Уымӕ гӕсгӕ нӕм ацы специалисттӕ цӕудзысты ӕрвылмӕй дӕр ӕмӕ ахӕм операцитӕ не мбӕстӕгтӕн араздзысты ӕнӕаргъӕй. Цоциты Фатима, Цоциты Марьяна, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ӕрдзмӕ аудгӕ ахаст ӕвдисын. Ахӕм миниуӕгыл сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц ӕвзонг натуралистты станцӕйы. Ӕрдз бахъахъхъӕныны нысанӕн ам уагъд ӕрцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Ӕвзонг натуралистты республикон станцӕйы уагъд ӕрцыд ӕрвылазон экологион акци «Зеленый росток», кӕцыйы ӕрӕмных кодтой Зӕххы ӕппӕтдунеон боны бӕрӕгбонмӕ, кӕцыйы ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц 22 апрелы. Воспитать у них чувство патриотизма к своей родине, чтобы дети знали, как красиво бывает, когда у нас чисто. У школ было время, чтобы убрать, почистить, посадить. Было посажено очень много саженцев, деревьев, кустарников, цветов. Ӕппӕт скъолатӕм дӕр акци ауадзыны тыххӕй развӕлгъау арвыстой уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ дзы хайад райстой куыд горӕты, афтӕ районты скъолатӕ дӕр. В этой акции приняли участие много школ города. Это школа, средняя образовательная школа номер 2, номер 3, 9, 10, 12 школы. Особенно активно принял участие в этой акции Знаурский район. Такие школы приняли участие, как Корнийская школа, Терегуанская, Знаурская СОЖ, Балтинская СОЖ и Бекмарская СОЖ. Из Ленингора к нам принесли свои отчетные задания Ленингорская русская школа и Орчусанская школа. Хочу сказать всем огромное спасибо. Благодаря этой акции насколько чище, светлее стала наша республика. 20 апрелы ӕвзонг натуралистты станцӕ ауагъта хыгъдон мадзал, кӕцыйы рӕстӕджы акцийӕн арӕзт ӕрцыдысты фӕстиуджытӕ. В нашей акции первое место заняла Терегуанская среднеобразовательная школа. Они приняли очень активное участие. Было убрано очень много территорий, родники убрали, пришкольную территорию убрали. Второе место заняла школа номер 12. У нас есть видео, и на котором видно, сколько мусора они поехали Хеитме, в село Хеит, сколько мусора они убрали, сколько мешков мусора там было. И третье место заняла Орчусанская среднеобразовательная школа. Хотелось бы, чтобы на будущий год, так как это ежегодная акция, участие приняло еще больше школ города. Экологион акцийы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй, фӕуӕлахиздзаутӕ та грамотатӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цоциты Фатима, Медойты Рина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Не мбӕстаг зындгонд гоймӕгты рухс ном ссарыны нысанӕн республикӕйы уагъд фӕцӕуынц турниртӕ ӕмӕ ерыстӕ. Ныр та организацигонд ӕрцыд турнир футболӕй. Уый кӕй номыл уыд ӕмӕ турниры уӕлахиздзаутӕ чи систы, уый фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цхинвалы районы администраци сорганизаци кодта турнир футболӕй. Зындгонд адӕймаг, республикӕйы физикон культурӕйы сгуыхт кусӕг Габаты Иваны рухс ном арыны нысанӕн. Хъыгагӕн, Габаты Иваны ном бирӕтӕн зындгонд нӕу, афтӕмӕй уый ӕрмӕст хорз футболист нӕ уыд, фӕлӕ ма йын ӕнтыстытӕ уыд спорты ӕндӕр хуызты дӕр. Уыди йын диссаджы рӕсугъд хъӕлӕс. Цалдӕр азы зарыди мӕнӕ нӕ симды нӕлгоймӕгты хоримӕ. Ӕмӕ уыди фыццагтӕй сӕ иу. Ноджы ма фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ иу рӕстӕджы Дменисы хъӕу бафтыдтой се ууӕнк ӕмӕ равзӕрстой колхозы правленийы сӕрдарӕй. Цалдӕр азы фӕкуыста уым дӕр. Афтӕ ныди алыгъуызон стыр ӕнтыстытӕ. Ваня никуы фӕхъыг кодта кӕстӕртӕ. Футбол хъазт у, куы нӕ дзы вӕмбайдӕ рӕдыдтытӕ дӕр алыгъуызон хабӕрттӕ дӕр, фӕлӕ уый тызмӕг никуы сдзырдта йӕ хъазджытӕм. Йе ӕппӕты уӕззаудӕр ныхас уыди, мӕ дӕ белоттаг схуыдтай кӕнӕ ӕндӕр хъӕуккаг искуыцӕй. Белотты медисмӕ ввахс хъӕуы цъыкцъыл къулбынӕттӕ сты мӕ дзы бурти нӕ лӕууы. Мӕ дын белоттаг куы зӕгъа, фӕнды дӕ нӕмгӕ фӕкӕн, дӕ белоттаг схонӕд. Фӕнды ма мӕ зӕгъон, ӕмӕ мӕнӕ бӕстӕ уже гыццыл хӕцӕгонд куы уыди, уӕд Габойты Ваня куыста горӕт Цхинвалы администрацийы спорткомитеты сӕргълӕууӕгӕй. Ӕмӕ нум уже фадӕттӕ фӕзынди, цӕмӕй спорт иннӕ хуызтӕм дӕр уӕлдай хъусдард лӕвӕрд цӕуа. Уӕлдай ввахс ын уыдис ахӕм командон хъазт, куыд волейбол. Кӕд мӕ тынг бӕрзонд нӕ уыди асӕй, уӕддӕр-иу куыд кодта пуртимӕ, уӕд-иу сеткӕ ӕрдӕгйонг схызти афтӕ хӕрдмӕ, ахӕм прыгучимӕ цӕттӕ адӕймаг уыди. Турнир уагъд цыд дыууӕ боны командӕты хсӕн, иуыл ӕвзонгдӕр уыд Дзауы районы ӕмбырдгонд. Фӕлӕ сӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ уыдон бацахстой ӕртыккаг бынат. Финалон хъазт рауад цымыдисон. Дыккаг таймы фӕстаг минуттон командӕтӕ уыдысты ӕмдых. Фӕлӕ хъазты кӕрон тыхджындӕр разынд Знауыры районы командӕ ӕмӕ хъазт фӕцис знауырӕгты пайдайӕн. Ацӕрӕнбон бирӕ кӕй рахицӕн кодтат рӕстӕг, ежегодный у иу хатт дӕр ӕй Знауыр рамбылдта мӕ та нӕгӕй Авторады, так что поздравляю иуылдӕр. Цхинвалский район дӕр молодцы, сопротивление раттын байдауын цалы хатт дӕр ма хӕйдӕр ду хорз хъуыддаг. Ныр дыууӕ азы фӕд-фӕдыл турниры уӕлахиздзау свӕййы Знауыры районы командӕ. Дыккаг бынат бацахста Цхинвалы районы командӕ ӕмӕ ӕртыккаг та Дзауы районы. Хуыздӕр кулдуаргӕсыл нымад ӕрцыд Пухаты Алан, хуыздӕр ӕрдӕгхъахъхъӕнӕг ссис Мамытаты Сослан, хуыздӕр хъахъхъӕнӕг Плиты Роин ӕмӕ хуыздӕр размӕбырсӕг та Коцты Ацӕмӕз. Козаты Дзерассӕ, Джиоты Оксана, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Абон газет «Республикӕйы» коллектив нысан кӕны газеты сырӕзты бон. Дыууын авд азы размӕ мыхуыр ӕрцыд газеты фыццаг номыр. Ныры рӕстӕджы республикӕ у иууыл тынгдӕр кӕй кӕсынц, уыцы газеттӕй сӕ иу. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» коллектив арфӕ кӕны газет «Республикӕйы» коллективӕн, нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Ныр та базонгӕ ут ӕртынӕм апрелы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ сӕсты Знауыры районы бонӕй 22, ӕхсӕвы 11 градусы хъарм. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 7. Къуайсайы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 5. Ленингоры районы бонӕй 2 иу ӕмӕ ӕхсӕвы та 10 градусы. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 2 3 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.